Patuve ajo apor Khatkhati raikom saikhi atum kaike ason keton kelang asai kedeng bom apor ahut Police Station in charge Nitul Saikia lapen ari sangho atum joijoi abirta kelong pen kiri kakuruk asai kedeng un ahut bangphli drugs abeha klembang atum aphan kenep long. Birta kelong ateng ke National Highway 39 Lahorijan Hanuman Mandir athengno along inut abangphu honthe meme drugs kejor asai keklem theklongsi khangdun pen karju patertok padoponlo. Kahonthe ateng pen kakuruk asai dengsi gram 1.445 heroin drugs longloklo. Labangso abangphu aphan karju kepasodak pen puthot alang pen sai klem rappet bang kethom atum aphan tame nep ingnang poncheklo. Kachingnang chek atum amen lake Zakir Hussain arong Lahorijan, Jamal Ali arong Tila Basti lapen Shariful Islam arong Lahorijan Hanuman Mandir pusi pangthek pon pen nep ingnang ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.